Bugün sizleri Türkiye'nin eşi benzersiz güzelliklerini keşfetmeye davet ediyorum. Dünyada eşi benzeri olmayan bu muhteşem yerleri sizler için bölge bölge sıraladık. Türkiye'nin 25 farklı harika lokasyonunu gezerek bu yerlerde neler yapabileceğinizi göstereceğiz. Ama önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız bu büyüleyici keşfe başlayalım. Listemize Ege bölgesinden başlıyoruz ve ilk durağımız Ölüdeniz. Fethiye ilçesine bağlı bir mahalle ve turistik bir belde. Ölüdeniz Kumsalı 2006 yılında dünyanın en güzel kumsalı seçilmiş ve burası adını dalgasız ve sakin denizinden alıyor. Bu deniz kaynak suları, tuz farkı ve gel-git etkisiyle her gün yenileniyor. Ölüdeniz'de denize girmek, paraşütle uçmak, Kelebekler Vadisi'ni ve Gemiler Adası'nı ziyaret etmek gibi pek çok faaliyet yapabilirsiniz. Ölüdeniz'e ulaşmak için Dalaman Havalimanı'ndan servislerle yaklaşık 1 saatlik bir yolculuk yapmanız gerekiyor. Burada konaklamak için her bütçeye uygun otel, pansiyon ve apart seçenekleri de bulunuyor. İkinci durağımız Efes Antik Kent. Selçuk ilçesinde bulunan Efes, Anadolu'nun en eski ve en görkemli antik kentlerinden biri. Efes kenti Helenistik Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait birçok tarihi esere ev sahipliği yapıyor. Efes'i ziyaret ederken Selçuk Kütüphanesi, Artemis Tapınağı, Hadrian Tapınağı, Büyük Tiyatro ve Meryem Anaevi gibi yerleri mutlaka görmelisiniz. Efes tarihin her dönemine tanıklık etmiş eşsiz bir kültür mirası. Üçüncü durağımız Pamukkale. Türkiye'nin en güzel doğal sitelerinden biri olan Pamukkale, termal suyun bıraktığı karbonat mineraliyle ünlü. Pamukkale'nin üzerine kurulu olan antik Yunan kenti, Hierapolis, Traverten oluşumunun tepesinde yer alıyor. Bu bölge, klasik antik çağdan beri termal kaynaklarıyla ziyaretçi çekmekte. Pamukkale'yi ziyaret etmenin en güzel yollarından biri, antik Hierapolis kentinin kalıntılarını gezmek, Traverten teraslarında yüzmek ve şifalı sularından faydalanmak. Pamukkale, Türkiye'nin en değerli kültürel ve doğal miraslarından biri. 1988 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine Hierapolis ile birlikte eklenmiştir. Pamukkale'yi görmek için hemen planınızı yapın derim. Dördüncü durağımız ise Çanakkale Şehitliği. Çanakkale Şehitliği, 1. Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybeden askerlerin anısına yapılmış bir anıt mezar. Çanakkale Şehitliği, Gelibolu Yarımadası'nda yer alıyor ve 33 farklı şehitlikten oluşuyor. Çanakkale Şehitliği'nin en önemli bölümü ise 57. Alay Şehitliği. Burası, Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki 57. Alay'ın büyük bir kahramanlık göstererek düşman ilerleyişini durdurduğu yer. Çanakkale Şehitliği'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında şehitlikleri ziyaret etmek, savaşın izlerini görmek, tarihi bilgiler edinmek ve duygusal anlar yaşamak. Çanakkale Şehitliği'ni ziyaret etmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleri. Beşinci durağımız Kapadokya. Türkiye'nin en büyüleyici ve gizemli bölgelerinden biri olan 60 milyon yıl önce volkanik faaliyetler sonucu oluşan peribacaları, kayalara oyulmuş evler, kiliseler ve yeraltı şehirleriyle Kapadokya, doğa ve tarihin bütünleştiği bir yer. Kapadokya'yı keşfetmenin en güzel yolu, sabahın erken saatlerinde balonla gökyüzüne çıkmak ve eşsiz manzarayı izlemek. Kapadokya'da gezilecek pek çok yer var. Ancak en popüler olanları Uçhisar Kalesi, Göreme Açık Hava Müzesi, İhlara Vadisi, Avanos ve Ürgüp. Kapadokya'nın lezzetli yemeklerini de tatmayı unutmayın. Testi kebabı, çömlek fasulye, kayısı dolması ve düğün çorbası gibi yöresel spesiyalleri deneyebilirsiniz. 9. durağımız Anıtkabir. Anıtkabir,
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün müzesi. Anıtkabir, Ankara'nın Çankaya ilçesinde yer alan Rasattepe'de inşa edilmiş. Anıtkabir'in mimari tarzı, Türk mimarisinin özelliklerini yansıtıyor ve sembolik anlamlar taşıyor. Anıtkabir'in içinde Atatürk'ün naaşının yanında 2. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün naaşı da bulunmakta. Anıtkabir'in çevresinde ise Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi, Aslanlı Yol, Tören Meydanı, Zafer Kulesi gibi bölümler yer alıyor. Anıtkabir'de yapabileceğiniz aktiviteler arasında Atatürk'ün kabrini ziyaret etmek, müzeyi gezmek, törenleri izlemek ve Anıt Park'ta dinlenmek sayılabilir. Anıtkabir'i ziyaret etmek için herhangi bir zaman uygun, ancak 10 Kasım gibi özel günlerde daha anlamlı olur. Sıradaki bölgemiz ise Güneydoğu Anadolu ve 7. durağımız Göbeklitepe. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa'nın 18 kilometre kuzeydoğusunda yer alan Neolitik bir sit alanı. Göbeklitepe, dünyanın bilinen en eski tapınağı olup 12 bin yıl öncesine tarihlenmekte. Göbeklitepe'de T biçimli kireç taşı sütunlardan oluşan yuvarlak ve oval yapılar bulunuyor. Bu sütunların üzerinde insan, hayvan ve soyut motifler işlenmiş. Göbeklitepe, avcı ve toplayıcı insanların yarattığı bir inanç merkezi olarak kabul ediliyor. Burası 2018 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Ve 8. durağımız Patara Plajı. Antalya'nın Kaş ilçesine bağlı Patara, Likya uygarlığının önemli kentlerinden biri. Patara, tarihi kalıntıların yanı sıra Türkiye'nin en uzun kumsalına da sahip. Patara'da gezilecek yerler arasında Patara Antik Kenti, Patara Plajı, Patara Feneri ve Gelemiş Köyü sayılabilir. Patara'ya geldiğinizde tarihi ve doğal güzelliklerin tadını çıkarabilir, denize girebilir veya kum tepelerinden kayabilirsiniz. Patara ayrıca nesli tükenmekte olan karetta kaplumbağalarının üreme alanı. Bu yüzden plajda çevreye duyarlı olmanızı rica ederim. Ve son bölgemiz olan Karadeniz'e gidiyoruz. Ve 9. durağımız Abant Gölü. Bolu'nun 34 kilometre güneybatısında yer alan ve doğal güzelliğiyle ünlü bir göl. Abant Gölü, volkanik bir patlama sonucu oluşmuş ve çevresindeki ormanlık alanlarla harika bir manzaraya sahip. Abant Gölü'nün suyu berrak ve temiz, gölde alabalık gibi balık türleri yaşıyor. Abant Gölü'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında göl çevresinde yürümek, bisiklet sürmek, ata binmek, piknik yapmak, balık tutmak ve fotoğraf çekmek sayılabilir. Abant Gölü'nü ziyaret etmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleri. Bu mevsimlerde gölün renkleri daha canlı ve daha da güzel. Ve 10. durağımız Sümela Manastırı. Trabzon'un Maçka ilçesinde yer alan Sümela Manastırı. Karadağ'ın yamacına inşa edilmiş muhteşem bir yapı olan manastır, milattan sonra 4. yüzyılda 2 rahip tarafından kurulmuş ve zamanla önemli bir Hristiyan hac merkezi haline gelmiş. Manastırın içinde freskler, kilise, kütüphane ve mutfak gibi bölümler bulunuyor. Sümela Manastırı'nın en büyüleyici yanı ise doğa ile bütünleşmiş olması. Manastırı ziyaret ederken yeşilin her tonunu görebilir ve Karadağ'ın serin havasını soluyabilirsiniz. Ve 11. durağımız Ayder Yaylası. Karadeniz'in en güzel yaylalarından biri olan Ayder Yaylası, yemyeşil doğası, şelaleleri, kaplıcaları ve tarihi evleriyle ziyaretçilerine huzur veriyor. Ayder Yaylası'nda doğa yürüyüşleri yapabilir, rafting ve zipline gibi macera sporlarına katılabilir, yöresel yemeklerden kavurma, mısır ekmeği ve Laz böreğini tadabilirsiniz. Ayder Yaylası'na geldiğinizde Kaçkar Dağları Milli Parkı, Gelin Tülü Şelalesi ve Zilkale gibi yerleri de görmenizi tavsiye ederim.
Ve 12. durağımız Ayasofya. İstanbul'un en önemli tarihi yapılarından biri olan Ayasofya, 1500 yılı aşkın bir süredir hem mimari hem de dini açıdan büyük bir öneme sahip. Ayasofya 537 yılında Bizans İmparatoru Justinianus tarafından kilise olarak inşa edilmiş. 1453 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye çevrilmiş ve 1935 yılında da müze haline getirilmiş. 2020 yılında ise tekrar cami olarak ibadete açılmış. Ayasofya'yı ziyaret ederken kubbesi, mozaikleri, mihrabı, minberi ve sütunları gibi yapısal özelliklerin yanı sıra tarihi ve kültürel değerini de göz önünde bulundurmalısınız. Ve 13. durağımız Bursa Ulu Cami. Bursa Ulu Cami, 14. yüzyılın sonunda Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılmış. Caminin 20 kubbesi, 12 sütunu, 192 penceresi ve 2 minaresi var. Bursa Ulu Cami'nin en dikkat çekici özelliklerinden birisi duvarlara işlenmiş olan hat sanatı eserleri. Bu eserler arasında Kur'an ayetleri, hadisler, dualar ve şiirler yer alıyor. Bursa Ulu Cami'nin içinde ayrıca bir şadırvan, bir kütüphane ve bir de müze bulunuyor. Bursa Ulu Camii'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında camiyi gezmek, namaz kılmak, hat sanatını incelemek ve müzeyi ziyaret etmek sayılabilir. Bursa Ulu Camii'ni ziyaret etmek için herhangi bir zaman uygun, ancak cuma günleri daha kalabalık olabiliyor. Ve 14. durağımız Salda Gölü. Yeşilova ilçesinde kapalı havzada yer alan çam ve meşe ormanlarının kapladığı Kireçtaşı ve serpantin yamaçlarla çevrilidir. Kıyısında küçük alüvyal ovalar yer alır. Suyu hafif tektonik bir göldür ve 184 metreye varan derinliği ile Türkiye'nin en derin göllerinden biridir. Salda Gölü, doğal güzelliği ve turkuaz rengiyle görenleri büyülemektedir. Gölde yüzmenin yanı sıra bisiklet kiralayabilir, kamp yapabilir veya seyir teraslarında manzaranın tadını çıkarabilirsiniz. Ve 15. durağımız Manavgat Şelalesi. Manavgat Nehri üzerinde oluşmuş bir şelale. Şelale yüksekliği ile değil, genişliği ile dikkat çekiyor. Şelaleyi ziyaret ederken şelalenin sesini dinleyebilir, piknik yapabilir veya tekne turuna katılabilirsiniz. Manavgat Şelalesi'nin yakınında ayrıca Oymapınar Baraj Gölü ve Köprülü Kanyon gibi doğal güzellikler de bulunmaktadır. Şimdi ise İç Anadolu bölgesine gidiyoruz ve 16. durağımız Tuz Gölü. Tuz Gölü, Türkiye'nin en büyük ikinci gölü ve dünyanın en büyük tuzlu göllerinden biri. Gölün suyu %33 oranında tuz içeriyor ve bu nedenle gölde yaşayan tek canlı türü Artemia salina adlı küçük karidesler. Tuz Gölü özellikle yaz aylarında kuruyarak beyaz bir tuz tabakası oluşturuyor. Bu tabaka güneş ışığını yansıtarak muhteşem bir manzara sunuyor. Tuz Gölü'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında tuz kristalleriyle kaplı kumsalda yürümek ve fotoğraf çekmek sayılabilir. Tuz Gölü'nü ziyaret etmek için en uygun zaman yaz mevsimi. Rotamızı Karadeniz'e çeviriyoruz ve 17. durağımız Safranbolu. Türkiye'nin Karabük ilinde bulunan Safranbolu, Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerini görebileceğiniz tarihi bir kent. Safranbolu, 1994 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. Burada gezilecek yerler arasında Cincian, Kaymakamlar Müze Evi, Tokatlı Kanyonu ve Saat Kulesi sayılabilir. Safranbolu'ya geldiğinizde yöresel lezzetlerden safranlı lokum, zerde ve safran çayını tatmadan dönmeyin. Ve 18. durağımız Kız Kulesi. Boğaz manzarasının vazgeçilmez yerlerinden biri de kuşkusuz Kız Kulesi'dir. Salıcak açıklarındaki küçücük bir adanın üzerine inşa edilmiş olan kule,
pek çok efsaneye konu olmaktadır. Çok eski geçmişi olan Kız Kulesi, bir zamanlar Boğaz'dan geçen gemilerden vergi alınmak maksadıyla kullanılmıştır. Kız Kulesi'ne gitmek için müze kart almanı öneririz. Eğer müze kartın varsa, sadece 50 Türk lirasılık yol ücretini ödeyerek Kız Kulesi'ne gidebilirsin. Müze kartı olmayan ziyaretçiler için Kız Kulesi'ne giriş ücreti 400 Türk lirası. Ve 19. durağımız Düden Şelalesi. Düden Şelalesi, Antalya'nın merkezinde yer alan ve doğal güzelliğiyle ünlü bir şelale. Düden Şelalesi, Düden çayının Akdeniz'e döküldüğü yerde oluşmuş. Düden Şelalesi'nin çevresindeki yeşil alanlar ve mağaralarda görülmeye değer. Düden Şelalesi'nde yapabileceğiniz aktiviteler arasında şelaleyi seyretmek, fotoğraf çekmek, piknik yapmak ve mağaraları gezmek sayılabilir. Düden Şelalesi'ni ziyaret etmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar mevsimleri. Şimdiki rotamız ise Karadeniz bölgesi ve 20. durağımız Bandırma Gemi Müzesi. Bandırma Gemisi, 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarını 9. Ordu Müfettişliği görevini icra etmeleri maksadıyla Samsun'a getiren ve Türk milli mücadelesinin Anadolu üzerinden başlatılmasında en önemli görevi icra eden bir vasıta olarak tarihimizde önemli bir yere sahiptir. Bandırma Gemisi, başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere milli mücadelenin Anadolu içlerine doğru ilerleyip tüm yurda yayılmasında büyük görevler üstlenen önemli subayları 3 günlük deniz yolculuğunun ardından İstanbul'dan Samsun'a getirmiş ve adeta bir milletin kaderini taşıyan vasıta olmuştur. Gemi içindeki kamerada Mustafa Kemal Paşa ve 4 silah arkadaşının balmumu heykelleri bulunmaktadır. Müze çevresinde Doğu Park'ta dinlenebilir, çay kahve içebilir, piknik yapabilirsiniz. Ayrıca Samsun'un eşsiz güzellikteki sahilinde gezebilirsiniz. Ve en önemlisi, buraya ziyaret tarihiniz kesinlikle 19 Mayıs günü olmalı. Ve 21. durağımız Karaca Mağarası. Adını bulunduğu köyün mahallesinden alan Karaca Mağarası, doğanın milyonlarca yıl uğraş vererek ortaya çıkardığı, sabırla nakşedilen, her noktasının aynı özenin gösterildiği muhteşem bir doğa harikasıdır. Gümüşhane-Trabzon karayolunun 12 kilometre kuzeye ayrılan 4 kilometre yolu takip ederek ulaşılan mağaranın bulunduğu mevkide, ziyaretçilerin yeme, içme, dinlenme ve hediyelik eşya satın alma gibi ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri tesisler mevcuttur. Karaca'ya dair az bilinen bir hikayedir. Bir aşk hikayesi. Birbirine deli gibi sevdalı ama bir türlü kavuşamayan iki gençin hikayesidir. Güneydoğu Anadolu bölgesine gidiyoruz ve 22. durağımız Mardin. Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan tarihi ve kültürel bir şehir. Mardin, farklı din ve medeniyetlere ev sahipliği yapmış taş mimarisi, camileri, kiliseleri, manastırları, medreseleri ve hanları ile ünlü. Mardin'in en önemli simgelerinden biri Deyrül Zafaran Manastırı. Bu manastır, 5. yüzyıldan 1932 yılına kadar Süryani Ortodoks Patrikhanesi'nin merkezi olmuş. Mardin'in diğer ilgi çekici yerleri arasında Ulu Cami, Kasımiye Medresesi, Zinciriye Medresesi, Mardin Müzesi, Savurkapı Hanı ve Artuklu Hamamı sayılabilir. Mardin'in lezzetli yemeklerinde tatmadan dönmeyin. İçli köfte, kaburga dolması, sembusek, kibe mumbar ve kahke gibi yöresel lezzetleri deneyebilirsiniz. Ve 23. durağımız Nemrut Dağı. Türkiye'nin Adıyaman ilinde yer alan 2150 metre yüksekliğinde bir dağ. Burası, Komegene Kralı 1. Antiyokos'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için yaptırdığı mezar ve anıtsal heykeller ile ünlü. Bu heykeller, Helenistik Pers ve Komegene sanatının harmanlanmasıyla yontulmuş. Nemrut da 1987 yılında Dünya Miras Listesi'ne girmiş. Doğu ve batı teraslarında Antiyokos ile tanrı ve tanrıça heykellerinin yanı sıra aslan ve kartal heykelleri var.
Batı terasında eşsiz bir aslanla horoskop yer alıyor. Nemrut Dağı'na gitmek için en uygun zaman yaz ayları. Nemrut Dağı'nın muhteşem gün doğumu ve gün batımını izlemek için sabahın erken saatlerinde veya akşam saatlerinde teraslara çıkabilirsiniz. Nemrut da Türkiye'nin en değerli kültürel ve doğal miraslarından biri. ...24. durağımız Göcek. Muğla'nın Fethiye ilçesine bağlı bir belde. Fethiye'nin merkezine 30 kilometre uzaklıkta. Göcek, doğal güzellikleri, mavi yolculuk rotaları, marinaları ve lüks otelleriyle ünlü. Göcek'in en önemli özelliklerinden biri de çevresindeki 12 adalar. Bu adalar hem doğal hem de tarihi zenginliklere sahip. Göcek'te yapabileceğiniz aktiviteler arasında yat turu, trekking ve bisiklet sayılabilir. Göcek'e gitmek için en uygun zaman yaz ayları, ancak bahar ve sonbaharda da hava güzel olabiliyor. Göcek'e ulaşmak için Dalaman Havalimanı'na uçup oradan Göcek'e giden otobüs veya minibüsleri kullanabilirsiniz. Ve son durağımız Ihlara Vadisi. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde yer alan bir doğal oluşum. Melendiz Çayı'nın yatağı boyunca uzanan vadi 14 kilometre uzunluğunda. Vadi volkanik faaliyetler sonucu oluşmuş. Peri bacaları ve kiliseleriyle ünlü. Vadi Bizans döneminde Hristiyanların sığınma yeri olmuş. Vadide yaklaşık 100 kadar kilise bulunmakta. Bunlardan en önemlileri Ağaçaltı Kilisesi, Yılanlı Kilise, Sümbüllü Kilise ve Selime Katedrali. İhlara Vadisi'ne gitmek için en uygun zaman ilkbahar ve sonbahar. İhlara Vadisi'ne ulaşmak için Aksaray veya Nevşehir'den kalkan otobüs veya minibüsleri kullanabilirsiniz. Türkiye'nin en güzel yerlerini sizlerle paylaştım. Umarım bu videom sizlere ilham vermiştir. Türkiye tarihi, doğal ve kültürel zenginlikleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir ülke. Siz de bu güzel yerleri görmek isterseniz, planlarınızı yapmaya başlayabilirsiniz. Buradan ayrılmadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylece bana destek olabilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.